الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана ши дакъа хьаоьцур ду вай. باب زيارة أهل الخير ومجالستهم، или ومجالستهم وصحبتهم ومحبتهم وطلب زيارتهم والدعاء منهم وزيارة المواضع الفاضلة. ХӀара дакъа хьанах лаьцна дуьйцуш ду? Дика болу нах болчу хьажа хӀотта вахар, цаьрца охьахийшар, накъосталла леладар, уьш безар, тӀаккха цаьрга, масалан, вола алар, цаьрга доӀа де алар, еза йолчу метте вахар. То есть и ша мел долу дакъах лаьцна дуьйцур ду вай тахана. То есть хьадисаш и долу дакъоша а чулоцур ду, цхьацца шиш хьадис, масалан. قال الله تعالى, Дала боху: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Ткъа Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга хаттар дина хилла, цхьана стага уггар хууш стаг мила ву хӀокху лаьттахь аьлла. Уггар Ӏилма долуш стаг мила ву аьлча, Муса ша ву аьлла. Ткъа АллахӀ Дала бехк баьккхина Мусагара, хьол хууш, хьол дукха Ӏилма долуш кхин цхьаъ ву аьлла, то есть Хадир. И ву аьлла, то есть и хьокъехь доьссина ду вала, то есть Кахф сурат чохь и дакъа цунах лаьцна дуьйцу цхьа дакъа цигахь. Ткъа Мусас алара шеца волуш волу ЮшаӀ бин Нун хилла-кх цуьнца цхьаьна хьавогӀуш волу. Цуьнга аьлла цо, ша и ши хӀорда вовшахкхетачу метте кхаччалца дӀагӀур ма ву ша аьлла. Цига кхаччалца соцур ма вац ша, цӀа Ӏийр ма вац аьлла, хӀунда аьлча цигахь хир ву аьлла ву Хидир, Хадир, то есть. أو أمضي حقبا, я заманаш тӀеккъал дӀа а юхур ма ву со дӀакхаччалца аьлла. ХӀокхо хӀун гойту вайна? ХӀокху аято вай дийцина долу декъанца догӀуш ду хӀара. Раздел яра вай хьахийна, дика болу нах болчу вахар. Муса, Ӏалайхиссалам, ша пайхамар вара аьлла ца Ӏаш, Хадир шел дукха Ӏилма хилча, и дика стаг хиларна, и волчу ваха новкъа ваьлла иза. Цунна ду хӀара. ТӀаккха Делан даше кхаччалца: قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. Аса Мусас олу цуьнга: тӀаккха со хьуна тӀаьхьавозур ву, ахь суна Ӏамадахь, Дала хьайна Ӏамийна йолуш йолу нийсо аьлла. Иштта боху Дала: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. То есть хӀара аят вай хьалха дийцина дерг ду. Собаре хилалахь, Ӏуьйренаш, суьйренаш шайн Далла Ӏибадат деш болу нахаца цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа. ТӀаккха оцо хӀун гойту вайна? Пайхамаре Дала собаре хила боху, тӀаккха цигахь хила болуш болу сахьабаш, Сухайб, Билал, цаьрца цхьаьна. То есть и бохург хӀун ду? Дика нахаца цхьаьна охьахийшар, цаьрца накъосталла леладар бохург ду иза. Анаса аьлла: قال قال أبو بكر لعمر بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Бакра элира Ӏумаре пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа: انطلق بنا إلى أم أيمن رضي الله عنها نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها. Хьавале вай шиъ Умму Айман йолчу воьду, элира цо. Хьажа хӀотта воьду вай шиъ, пайхамар а воьдуш хиллера и йолчу аьлла. فلما انتهيا إليها بكت. ТӀаккха Ӏумаррий, Абу Бакаррий ша волчу хьаеача, Умму Айман йилхира иза. فقالا لها, цаьршимма элира эцу Умму Аймане: ما يبكيك, хьо хӀунда йоьлхуш ю аьлла. أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча дӀакхелхина йоккха хан ца яьлла цига. Хьуна ца хаьа, АллахӀан гергахь элчан дерг гӀолехь дуй, хӀокху дуьнен чохь хьалчул а дикачу меттехь Ӏаш ма ву иза, Далла гергахь цунна дуккха гӀолехь ма ву иза аьлчи, Умму Аймано элира: ما أبكي أن لا أكون أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله. АллахӀан гергахь дерг элчан гӀолехь дуй хаьа шена, и ца хууш йоьлхуш яц ша. ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء. Делахь ша йоьлху стигалара дуссуш долу вахью дӀасецна. Хьан ойла йича доккха хӀума ду иза, Къуръан тӀеккъал тӀедуссуш ду. И Къуръан доссарца, хӀинца кхин дуссур дац, цо пайхамар дӀаваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин вахью дуссур долуш дац. Цу Къуръане йолу марзо, цуьнга долуш долу майнца, Къуръан доьшуш стаг цунах кхета а кхеташ доьшучу хенахь, и Къуръан мел дешарх, мел цунна ойларх кӀад ца ло иза. Цунах вуза ца вуза иза, Ӏусмана ма-аллара, Ӏелим нах ца бузу цу Къуръанах аьлла. Ас тӀаккха Ӏа ойла ехьа, элчан замангахьа и шадерг шайна ган а гуш, хьенех динчун хьокъехь доьссина, хӀокхеран хьокъехь доьссина, цхьаверг царах шен хьокъехь Дала къамел дина, шен къамел дина ша хьахийнарг ву, и дӀахаьдчи, чӀогӀа сингаттам бу иза, чӀогӀа гӀайгӀа ю иза. Цундела йоьлху ша, элира цо. فهيجتهما على البكاء. ТӀаккха Абу Бакр, Ӏумар эцу хӀуманах и шиъ вилхира, и цо и дешнаш аьлча, и шиъ велхира. فجعلا يبكيان معها, и шиъ вилхира цуьнца цхьаьна. ТӀаккха хӀокхо хӀун гойту, и шиъ Абу Бакр, Ӏумар, Умма Айман йолчу вахана хилар, то есть зерат деш дикачу наха царна зерат даре вахар мегаш хилар. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا زار أخا في قرية أخرى. Кхечу хьадисехь дийцина пайхамар боху, цхьа стаг шен ваша волчу вахара цхьана кхечу юьртахь Ӏаш волу. فأرصد الله تعالى على مدرجته ملكا. АллахӀ Дала эцу некъа тӀехь охьахиъна малик дара, цу стаге ладоьгӀуш. فلما أتى عليه, и малик долчу и стаг кхаьччу хенахь, قال: أين تريد؟ Малико элира цу стаге: хьо мича воьдуш ву? قال, эцу стаго элира: أريد أخا لي في هذه القرية. Со сайн хьенех волу ваша волчу воьдуш ву, эцу юьртахь Ӏаш волу, аьлла. قال, малико элира цуьнга: هل لك عليه من نعمة تربها عليه؟ Цхьа дуьненан хӀума дуй хьан цуьнца хӀуттуш, цхьа дуьненан хӀума дезаш иштта воьдуш ву хьо цуьнга, хӀунда воьдуш ву хьо цига, аьлла. قال: لا, цу стага элира: вац, ша хӀума дезаш воьдуш вац, غير أني أحببته في الله تعالى. Делахь АллахӀ Делан дуьхьа дукха веза суна и стаг, аьлла. قال, тӀаккха малико элира: فإني رسول الله إليك, со Дала даийтина геланча ду, بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه, АллахӀ Далла хьо дукха веза хьуна, хьуна иза цунна дуьхьа дукха везаш ма-хиллара, аьлла. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна, хьо цхьана метте воьдуш хилар, зерат деш ву-кх и стаг, ара а ваьлла, цхьана юьртара кхечу юьрта воьдуш ву, шен бусалба ваша волчу. И вахар бахьана хӀун ду? АллахӀ Делан дуьхьа цунна и стаг дукха везаш ву. ТӀаккха и бахьана долуш хӀинца и зерат хӀокху декъанца вай хьахийна долу догӀуш ду, иза дика нах болче вахар, цаьрца накъосталла леладар бохуш долу, цуьнца догӀуш ду хӀара хьадис. ТӀаккха иза хӀинца тӀаьхьа догӀуш долчу декъехь билгалдер ду вайн, Делан дуьхьа дукха везар бохуш долу хӀума. И мел йоккха ял йолуш хӀума ду. Хьуна цхьа кхиниг Делан дуьхьа дукха везар, иза хьо АллахӀана дукха везаш хилар ду. Абу Муса ал-АшӀарис боху, пайхамар элира: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. Дика стаггий, вон стаггий. Хьо дика стагаца охьахийшарий, вон стагаца охьахийшарий. Масал муха ду хьуна аьлчи, миск духкуш волуш волу стаггий, до цӀе йохъеш, кузнечный мех олу-кх цунах. И цхьа хӀуппо тӀеетташ, масалан, цӀе хьаллатош тухуш ю-кх церан. Иза, и цӀе латош волуш волу стаг, и дӀа ца йойтуш, цӀе латош волуш волу иза, эчиг пхьар вуй, цунах терра ду хьуна масал боху. Дика стаг масал миск духкуш волу стаг ву, вочу стаг масал муха ду, и эчиг пхьар вуй, цӀе латош волу, и дӀа ца йойтуш волу, цунна масал ду. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه. Миск духкуш волу стаг ву яра хьуна ши пайда бу хуьлуш. Я хьуна цуьнгара хаза хьожа кхетар ю, цо хьоьга, масалан, я миск хьокхуьйтур ду хьуна цо, шен дала а делла. Я цуьнгара оьцур ду ахь иза. Шинне хьолехь эшамехь вац-кх хьо, хьан миск а эций дӀа а воьду хьо, я хьуна цо миск хьокхийта. Шинне а вара выгодехь ву-кх хьо, пайда бу-кх хьуна. وإما أن تجد منه ريحا طيبة. Я иза а дацахь, просто стагера хаза хьожа йогӀур ю-кх хьуна. И мукъане хир ду-кх хьуна. ونافخ الكير, цӀе дӀа ца яйта хеташ волу дечиг пхьар, إما أن يحرق ثيابك, цо я хьан бедар ягор ю, وإما أن تجد منه ريحا منتنة, я цунах вон хьожа кхетар ю хьуна. Ас эчиг дагош, и лалош долчу меттехь хаза хьожа ца хуьлу, кӀурш хуьлу разный. ТӀаккха я вон хьожа хир ю хьуна цуьнгахь. Иштта масал ду дика стегий, вон стегий. Цундела хьо дика стагаца хӀара хьадис вай далийна долу декъаца догӀуш ду, дика нахаца доттагӀалла леладе бохуш ду. Ахь цаьргара дика хӀума хьаоьцур ду. Я хьуна цо дика хӀуманна тӀе хьо нисвийр ву. Я и хӀума дика хӀума деш и стаг гур ву хьуна. Массо а чӀагӀар пайда бу. Вон хӀума лелош волу стагера хьуна вон хӀума хезар ду. Масалан, хьуна цо боьха хӀуманаш дуьйцуш хезар ду, цунах кхеташ йолу хьожа санна ду. И боьха хӀуманаш уже цул тӀаьхьа хьан бага а дерза мега иза, я хьан лерга а уже цхьа цу хӀуманах дӀакъаьхкар дац. Я, масалан, хьарам хӀуманаш лелор ду цо, я къинош лелор ду цо. Цхьана шина денна, масалан, и цу хӀуманна реза хир вац хьо, кхоалгӀа денахь цо и лелийча мегар ду хьуна, я и санна дӀаволур ву хьо и лело. Цундела хьан бедар цӀе кхетча, егар ма ву яра и эчиг пхьар. И санна, эцу стагера зе хилла ван кхерам бу, къематдийнахь стаг жоьжахати чохь. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تنكح المرأة لأربع. Зуда йиъ хӀуманна дуьхьа ялайо. То есть йиъ причина зуда ялаяр. Дукха хьолехь хӀара диъ бахьана ду. لمالها, я цуьнан даьхни ду аьлла ялайо, дуккха ахча долуш ю аьлла. Ялай? ولحسبها, я происхождение цуьнан, хьаяьлла меттиг. Хьенех, масалан, Ӏесер, масалан, Къурайши тайпа ю, я цхьа хӀора къаьмнаш шен-шен тайпах ю, я церан да хӀара вара, кхидара. Или и меттиг. ولجمالها, я цуьнан хазалле дуьхьа ялайо, ولدينها, я дин дар олий ялайо. То есть и диъ бахьана ду дукха хьолехь зуда ялаяр. Харж мила харжа еза? فاظفر بذات الدين تربت يداك. ТӀаккха дин дерг харжалахь хьан куьйгаш ченах дузаргахь. То есть Ӏарбоша лелош дош ду иза иштта. Дикаллин олуш ду иза, вочу хӀуманна олуш дац. То дин дерг харжалахь боху цо йиъаннах. ХӀара хьадис кхузахь даладар бахьана, хӀокху декъанца, скорее всего, и цуьнан бахьана хӀун хила йиш ю? То есть дика нах царна цхьаьна ваха бохуш дерг, цуьнца дика Ӏе бохуш долу хӀума, то есть хьан динах йолуш хьан зуда хаьржчи, цуьнца Ӏаш ма вай хьо даима. Цигахь хьан даима Ӏар ду, цунна далийна хир долуш ду хӀара хьадис. ТӀаккха хазалла а дӀайолу, даьхни а дӀадолу, кхиниг дӀадолу, а дин лардича, и ду уггар коьртаниг бусалба стагана ша зуда ялочу хенахь, дин уггар коьрта цунах хилар. Цо и багахула ца дийцахь ду, суна дин дерг еза бохуш, и ца дийцарх, Ӏалашо и дин дерг яло хилар ду цунна. Цхьаболу Ӏелам наха амма, ахь ялочу хенахь хазалла, и хаза ялахь ялор ю ас аьлла, иштта ала боху. Хотя хьан даг чохь ният дин ду, динехь ялахь. Ну, хазалла хӀунда олуш ду? Кхана лам хьуна и динехь ю ша дерг хууш ду хьуна, хьагичи хаза ца елча, Ӏад юьтур ю иза. ТӀаккха ахь динехь ерг, и цунна дин дуьхьа Ӏад йитича санна ма хуьлий, иза ду, и цунна динехь ю, иза ахь яла а ца яхь. Цундела и ца ала, хьайн хаза ерг олий, цкъа хьалха и олу, ахь хаза ерг иштта ялор ю олий. Ну, цель хӀун ю хьан? Динехь ерг ялор ю хьан. И цель хила еш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, хьуна и динехь йолушехь, хьуна и яло ца лаахь, хаза яцара аьлча хьан ваьлла хьо. А динехь а йолуш, суна дин дерг еза аьлчи, харжа езаш ерг и ю. ТӀаккха хьо ваха а вахана ю хьуна цунна тӀехула куц-кеп хаза ца делчи, цунна дин дуьхьа Ӏад йитина ас олийла ма дац яхь. Ткъа дин вайн ма-хаара, вайн ма-аллара хьалха даккха дезаш ду, ну, олучу хенахь, хаза ялахь ялор ю ас олий, просто и дешнаш леладо-кх. Имам Ахьмада иштта объяснить йина иза. Ибн Ӏаббаса баха: قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل. Пайхамар элира Жабраил малике: «ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟» Дукха хӀинца хьо догӀучул дукха хӀунда ца догӀу хьо тхо долчу, аьлла Жабраил малике. Дукха да лууш хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту вайна? Вовшах зерата лаар. Дика нах вовшах зерата лаар, иза суннат хилар, иза дан дезаш хилар. ТӀаккха хӀара аят доссийра: «وما نتنزل إلا بأمر ربك». Вай са тхо дуссуш ма дац сан Делан омраца бен. Вай шен лаарца догӀуш дац, Дала омра дичи ме догӀуш дац Жабраил малик. Цо Дала до мел долуш долу хӀума. ТӀаккха иштта Абу СаӀид ал-Худрис баха пайхамарера, قال, элира пайхамар: «لا تصاحب إلا مؤمنا». Хьо накъосталла ахь ма леладойла муъмин стагийца бен. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Хьан чохь яа хӀума ма йоийла АллахӀ Делах кхоьруш волчо бен. То есть хьан чу оьхуш волу стаг Делах кхоьруш верг хуьлийла иза бохург ду, цхьа Ӏеси, цхьа фасикъ нах боцуш. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, иштта пайхамар элира: «الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». Стаг шен дин доттагӀчун тӀехь ву, шен доттагӀчун дин тӀехь ву, хӀора а хьожийла ша хьаьнца доттагӀалла лелош ву. Иштта Абу Муса ал-АшӀарис баха пайхамар элира: «المرء مع من أحب». Стаг шена дукха везачунца цхьаьна хир ву. Нагахь санна хьо дуьнен чохь цхьа декъаза нах, цхьа нах дукха безаш валахь, кхерам бу хьо цаьрца хила. Дика нах дукха безаш валахь, тӀаккха хир ву хьо дика нахаца. Цундела цхьаболу сахьабаш олуш хиллера, уггар самукъа доккхуш долу хьадис хӀара ду тхан олий. ХӀунда аьлча тхуна АллахӀ веза, цуьнан элча а веза олий, элча шайна дукха везар. وفي رواية قيل للنبي صلى الله عليه وسلم, кхечу риваятехь аьлла: «الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم». Стаганна цхьа нах дукха беза, но царах тӀекхуьур вац и ялсаманехь. Уьш гуттар лакхахь ялсаманехь хир бу я Фирдавсехь хир бу, хӀара жима лахарчу ялсаманехь хир ву, масалан. Ткъа хӀун дан деза, ткъа иштта хьал хилча муха хир ду аьлча, пайхамар аьлла: «المرء مع من أحب», аьлла. Стаг шена дукха везачаьрца цхьаьна хир ву. Хьуна дукха уьш безаш балахь а, уьш мел лекхара балахь а, цаьрца хьо цхьаьнакхетар хир ду. Иштта Анаса боху: أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ Цхьана гӀум аренгахь Ӏаш волу аӀраби, Ӏарбочо элира элчанга: «Къематде маца хӀуттур ду?» аьлла. Пайхамара элира: «ما أعددت لها؟» Цу къематден хӀун кечдина ахь тӀаккха? Къематде хьала вахьа хӀуттур долуш ду, ахь кечдинарг хӀун ду аьлла? قال, цу аӀрабичо элира: «حب الله ورسوله». Ас кечдинарг АллахӀ везар, цуьнан элча везар ду-кх аьлла. قال, элира пайхамара: «أنت مع من أحببت», аьлла. ТӀаккха хьо хьайна безачаьрца цхьаьна хир ву хьуна аьлла. Кхечу риваятехь аьлла цо: «ما أعددت لها من كثير صوم ولا صلاة ولا صدقة». Баш кечдина дукха марха кхабарий, я ламазаш дарий, я сагӀа далар-м дац сан, «ولكني أحب الله ورسوله». Делахь АллахӀ, цуьнан элча дукха веза шена. ТӀаккха пайхамара элира цуьнга: «Хьо хьайна дукха везачаьрца цхьаьна хир ву хьуна», аьлла. Иштта цунах терра догӀу, Ибн МасӀуда аьлла: «جاء رجل إلى رسول الله فقال: يا رسول الله», хӀай Делан элча, элира оцу стага, «كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟» ХӀун олу ахь, хӀай Делан элча, цхьа нах дукха безаш цхьа стаг ву, царна тӀекхиъна вац иза. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: «المرء مع من أحب». Стаг шена дукха безачаьрца цхьаьна хир ву. Цундела хьуна дуьнен чохь дукха нах дукха безар, иза эхартахь хьуна пайда бахьаш хӀума ду, иза Делан дуьхьа хьуна цхьаъ дукха везар. Хьуна дуьнен чохь вовшах дукха а беза дӀадолуш хӀума дац иза. Вай даима хьеха ма-дарра, хьуна Делан дуьхьа стаг дукха везар, иза эхартахь хьуна инзаре боккха пайда бахьар болуш хӀума ду. Хьо дика нахаца лелар, эхартахь хьуна инзаре пайда бахьар долуш хӀума ду иза. Нах ялсамане чу бахча, эццахь накъост хьо вицвийр волуш вац шаьш ялсамане чу бахчу хенахь, тӀаккха шеца ламаз деш вара, шайца марха кхобуш вара, и мичахь ву аьлла хьенех хоттур ву цара. Жоьжахате бахна болчу наха хоттур ма вац, ша чуьра ара муха вер вара те бохуш сатуьйсуш хир ву стаг. Ткъа хьо дика нахаца хилча, цу дика нахах ялсамане гӀур ма бу дуккха нах. Цара хоттур ду хьоьх лаьцна, хьенех тхоьца вара аьлла. Гой хьуна, хьо цаьрца хиларо дуьнен чохь, Дала лардойла вай жоьжахате дахарх. Да, жоьжахате вахча, эцу наха вицвийр вац. Хьо тхоьца вара, иза ламаз деш вара, марха кхобуш вара аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эцу нахе шафаӀат дойтур ду. Цундела ду чӀогӀа коьрта бусулба стага дика нахаца цхьаьна лелар, цаьрца ваха хийшар, цаьргара пайда эцар, вовшах доттагӀалла леладар, накъосталла леладар, вовшах дукха безар. Иштта Абу ХӀурайрата баха, пайхамара элира: «الناس معادن كمعادن الذهب والفضة». Нах до латта бухара хьайоккхуш йолу рудник ю, разный, масалан, деши доккху, дети доккху, эчиг доккху, масалан, цӀест доккху, тайп-тайпана эчиг хӀумаш хьалайоккху вай латта бухара. И санна бу боху нах. Деши хуьлу, иштта деши санна шен хьавалар долуш, цӀена хьавалар верг хуьлу, цӀена шен амал ерг хуьлу, къонах верг хуьлу. Цхьа эчиг хуьлу, масалан, цхьа мах боцуш долу. И тайпа цхьа шен тӀаьхье йоцу стаг хуьлу, цхьа я хьавалар, цхьа я башха, я никахь доцу, цхьа къотӀалла бина нах санна ду, иштта хьавалар верг хуьлу. Ша цхьа сийсаз волуш волу стаг хуьлу, сийсаз амал йолуш а хуьлу. Нах иштта бу баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза лаьтта бухара хьайоккхуш йолу хӀума санна бу боху нах. «خيارهم في الجاهلية خيار في الإسلام إذا فقهوا». Нагахь санна джахилиятехь дика хила болуш болу нах, уьш бусулба динехь а хир бу уьш иштта дика. Нагахь санна, ну, условие цхьа ю, уьш динехь кхетахь, аса дин тӀе а эцна, иза дин лела а деш дӀахӀиттахь уьш. «والأرواح جنود مجندة». Синош муха ду, уьш гулдина эскар санна ду. Хьан гулдина эскар, уьш цхьана тобане гулдина эскар санна ду синош. «فما تعارف منها ائتلف». Синош вовшах девзаш дерг, то есть вовшах амал йохуш долу ши синош, церан барт хир бу. «وما تناكر منها اختلف». Цу синошна юкъахь вовшах амал ца йохуш, иштта хӀума дерг, уьш вовшах къаьстар бу. То есть ца вовшах барт хир бац церан. Цундела стаг ша санначуьнга тевжа иза, ша санначун улле ваха ву иза. Иштта Усайр ибн Ӏамр баха: «كان عمر بن الخطاب إذا أتى عليه أمداد اليمن سألهم». Ӏумара хоттура Йеменера гӀоьнчий баьхкича, то есть Делан некъахь гӀазоте арабуьйлуш болу тобанаш яьхкича, эцу тобанашка хоттура Ӏумара: «أفيكم أويس بن عامر؟» Шуна юкъахь Увайс ибн Ӏамир вуй, олура. فقال له ТӀаккха حتى أتى على أويس, иштта хоьттура цо юх-юха. Цхьана дийнахь и Увайса нисвеллера царна юккъахь. Ӏумар тӀе а веана, и Увайс нисвеллачу хенахь цу юккъахь, قال له, цуьнга элира: أنت أويس بن عامر؟ Хьо вуй Увайс ибн Ӏамир, Ӏамир кӀант Увайс хьо вуй аьлла. Цо элира: نعم، من مراد ثم من قرن. То есть Мурад олучу меттера, цул тӀаьхьа Къаран меттера вуй хьо? نعم, элира цо. قال: فكان بك برص. Хьоьца хьалха, масалан, проказа йолуш варий хьо? فبرأت منه إلا موضع درهم. Эцу проказах хьан цӀанвелла хьо. То есть хьалха цӀокан адамийн, масалан, дегӀа тӀе кхеташ хилла кхин лазар, полный и стаг дӀалоцуш, кӀайлой. И долу Дала лазар дӀадаьккхиний хьоьца? Цхьа дирхӀам меттиг, цхьа кӀеззиг меттиг йиссалц аьлла. قال: نعم, элира Увайсо. قال: لك والدة, хьан нана а ма юй? قال: نعم, элира цо, ю аьлла. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Суна хезира хьуна пайхамар олуш, боху Ӏумаро: يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن كان به برص. ТӀаккха Йеменера догӀуш долу гӀоьнчашца, то есть гӀоьнчийн тоба ю иза, муджахӀидаш, цигара цхьа стаг вогӀур ву шуна цаьрца цхьаьна, Увайс олуш волу. كان به برص, проказа а хир ю шуна цунна, цхьа проказа, и лазар кхетта хир ву шуна иза. فبرأ منه إلا موضع درهم, АллахӀ Дала цунах цӀанвина иза, цхьа дирхӀам дисса меттиг йиссалц, цхьа кӀеззиг меттиг хир цунна и проказиг. И меттиг йиссалц цӀанвина а хир ву шуна иза. له والدة هو بها بار. Цунна нана а ю шуна, и ненаца шен чӀогӀа дика а ву иза. لو أقسم على الله لأبره. АллахӀ Делаца цо дуй биъчи, Дала цунна и дуй кхочушбийр болуш стаг ву шуна иза. فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل. Хьайн ницкъ кхачахь, цуьнга хьайн Деле гечдар дехийта делахь иза, боху. Деле цунна гечдар дехахь аьлла, доӀа дан. ТӀе а вахана, цуьнга и ала хьайн ницкъ кхачахь, аьллахь, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Увайса пайхамар замангахь ваьхна ву иза, но пайхамар гина вац цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча шен ненаца дика волуш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш висина ву иза пайхамар заманахь. Цундела пайхамар заманахь ваьхна иза, но и ца гина цунна. Цундела сахьаби вац иза, табиӀи ву иза. Но цунна меттиг го хьуна, мел лекхара меттиг ю. Даже Ӏумаре а, кхиболу сахьабашка а боху, и стаг, и Увайс веача, тӀе а вой, Деле шайна гечдар деха аьлла, доӀа делаш цуьнга боху, цуьнга шайна доӀа дайталаш. ТӀаккха Ӏумаро элира цуьнга и пайхамар хьадис, и дешнаш олуш хезнера шена аьлла: «فاستغفر لي», суна Деле гечдар деха аьлла Ӏумаро боху. فاستغفر له. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала, Увайсо доӀа дира пайхамар Деле Ӏумаран гечде аьлла. فقال له عمر, Ӏумарс элира цуьнга: «أين تريد؟ Мича ваха лууш ву, мича воьдуш ву?» قال: «الكوفة». Куфа волчу метте воьдуш ву, элира Увайсо. قال: «ألا أكتب لك إلى عاملها؟» Цигахь Куфан тӀехӀоттийна волуш волчу стагана цига кехат язъяй ас, хьо тӀе вогӀуш ву, хьуна почёт е, хьо лара а лара аьлла. قال, Увайсо элира: «أكون في غبراء الناس أحب إلي». То есть цхьа миска нах, къен нах, царна юкъахь хилар дукхах деза суна, цхьа почёташ еш, хӀумаш ца деза шена. فلما كان من العام المقبل حج رجل من أشرافهم. Цул тӀаьхьа уже и хан дӀа а яьлча, цхьа шо уже тӀедогӀучу шарахь цхьа стаг веара, царна юкъахь лераме меттиг йолуш волу, авторитет эр ду-кх вай. فوافق عمر, Ӏумаран тӀе нисвелира иза. فسأله عن أويس, Увайсах лаьцна хаьттира Ӏумаро. ХӀун деш ву иза, муха ду цуьнан хьал аьлла. Цу стага элира, Йеменера веана волу или Куфера веана волу: «تركته رث البيت قليل المتاع». ТӀаккха иза ас Ӏадвитира цигахь, чӀогӀа готта хӀусам яра цунна, чӀогӀа кӀезиг хӀума а дара цунна чохь аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏумарс элира, пайхамар олуш хезира шена аьлла, хӀара хьадис хьадийцира цуьнца, вай лакхахь дийцина долуш долу, юха и хьадис хьадалийра цо. Шен ненаца дика а хир ву иза, иштта Йеменера цхьа нах богӀуш, цаьрца вогӀур ву иза, лазар кхеттар, и лазар хьалха а воккхур ву иза, хьайн ницкъ кхачахь, тӀаккха Делаца дуй биъча, Дала цунна дуй чӀагӀ а бийр бу, кхочуш бийр бу, тӀаккха хьайн ницкъ кхачахь, цуьнга хьайн гечдар дехийта, Деле гечдар дехийталахь цуьнга. И хьадис хезира, цул тӀаьхьа и стаг Увайсана тӀе а вахана, элира цо, суна гечдар дехахь аьлла, юха вирзинчул тӀаьхьа. ТӀаккха цу стага, Увайсо элира цуьнга: «أنت أحدث عهدا بسفر صالح». Хьо хьаьжцӀа а вахана, хьо кхин а дикачу метте вахана, хӀинца кхин дукха хан йоцуш хьан веана ву, ахь дехьа мелхо шена дуьхьа, элира цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира цо: «لقيت عمر», и хьадис шега дийцина волу Ӏумар дуьхьал кхеттера хьуна, аьлла цо. И хьадис Ӏумаро дийцина, И Ӏумаро оцу стаге аьлла, хьо дӀавахча хьайна Деле гечдар дохуьйталахь, Увайс, аьлла. Сразу тӀаьхьакхиира Увайс. Хьайна Ӏумарца дуьхьал кхийтира хьо аьлла, цу стага элира, кхийтира ша аьлла. فاستغفر له. ТӀаккха Увайсо цу стагана Деле гечдар дийхира. ففطن له الناس. Ва нахана хиира Увайсах лаьцна уже. И вуй цунна тӀе и доӀанаш дан их, и уже нахана хиира и мила ву, мичахь хӀун ду. فانطلق على وجهه. Иза иштта дӀавахара, къайлавелира иза цигара, дӀавахара Увайс. Ца Ӏийра царна юкъахь. ТӀаккха цунах тера ду аша тӀаьхьа догӀуш долу хьадисаш а, иштта и стаг вогӀур ву, цунна шайна гечдар дехийталаш бохуш долу хьадисаш. Просто цхьана хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла иза табиӀи, тӀех дика табиӀинашах ву иза аьлла, Пайхамар ша аьлла цунах табиӀи. Иштта Ӏумар бин Хаттабера дуьйцу, ас пурба даьккхира Пайхамаре со хьаж, Ӏумрате вахийта аьлла. Пайхамар пурба делира суна, цул тӀаьхьа Пайхамар элира соьга: «لا تنسنا يا أخي من دعائك». ТӀаккха, хӀай сан жима ваша, хьайн доӀанна юкъа лацалахь, диц ма делахь тхо аьлла. Ӏумарс бах, и дош хьо дуьненал а чӀогӀа хазахеташ ма ду шена Пайхамар аьлла дош ду. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла, тхо а хьайн доӀанна юкъа лацалахь аьлла, элира шега аьлла Пайхамар. ХӀара хьадис са слабый ду, хӀара хьадис. Иштта Ибн Ӏумарс бах: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور قباء راكبا وماشيا». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀаш а, говрахь а вогӀура Къубаъ маьждиге. «فيصلي فيه ركعتين», эцу Къубаъ маьждиг чохь ши ракаӀат ламаз дора цо аьлла. Иштта Ибн Ӏумаро а изза деш хиллера. Ткъа хӀара хьадис хӀунда далийна цо? ХӀунда аьлча вай лакхахь, хӀара вай раздел хьахочу хенахь элира, дикачу метте вахар, иза а суннат ду, дикачу езачу метте. Ткъа Къубаъ маьждиг а дуьххьара динчу маьждигашха ду иза. ТӀаккха цига вахар и деза долан дела хьахийна ду цо кхузахь, то есть маьждиге вахар деза хилар, еза меттигаш хилар, цундела далийна цо хӀара хьадис. То есть дика нахаца вахийшар, цаьрца накъосталла леладар, царах пайда эцар, дикачу метте вахар аьлла. И дакъа дӀадели вай. ШолгӀа дакъа, тӀаьхьара дакъа хьахор дерг: «باب فضل الحب في الله والحث عليه وإعلام الرجل من يحبه أنه يحبه وماذا يقول له إذا أعلمه». ХӀара дакъа Делан дуьхьа дукха везар деза хилар, и Делан дуьхьа дукха безаш нах хила безаш хилар тӀекхайкхар, хьайна цхьа стаг дукха везача ахь и цуьнга хаийтар, хьайна дукха везий. Цо хьайна дукха веза аьлча, ахь цунна дуьхьал хӀун ала деза? И дакъа ду хӀинца дуьйцур дерг. АллахӀ Дала бах: «محمد رسول الله». Мухьаммад АллахӀан элча ву иза. «والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Цу пайхамарца цхьаьна берш керста нахаца шога бу уьш, керста нахана тӀехь шога бу уьш, шайна юкъахь къинхетаме бу уьш бу. Бусулба нах цундела шайна юкъахь къинхетаме хила безаш бу. Керста нахаца шога а болуш, чӀогӀа а болуш. Иштта бах АллахӀ Дала: «والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم». Ансарш буьйцуш бу Дала. ХӀусамаш кечйина царна тӀебогӀучарна меттиг кечйина хила болуш болу, царна беза хьуна бах, шайна хӀижрат деш шаьш болчу хьабогӀуш берш беза хьуна аьлла. Цундела Делан дуьхьа долу вежаралла уггар хаза вежаралла гайтина вайна ансарший, мухӀажирший. Царна юкъахь тайпа а ца хилла цхьаъ, я гергарлонаш а ца хилла царна юкъахь, хӀорш къурайши тайпа бу, хӀорш авси, хазражи тайпанаш ду. ТӀаккха вовшах цхьа уьйр йолуш тайпанаш дац уьш, я гергарлонаш дац церан. Делахь а уьш вовшах дукха безар хӀун дара? Бусулба дин дара. Ла илахӀа иллаллахӀ дара. Уггар хаза масал ду иза, вовшах Делан дуьхьа дукха безар бохуш дерг, ансарший, мухӀажирший гайтинарг. Иштта пайхамар бах: «ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان». Кхо хӀума шегахь долуш волу стаганна ийман марзо хаалур ю, ийман марзо цунна карор ю. «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Цунна дукха везар АллахӀ, цуьнан элча массо а хӀуманал а. «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Иштта цунна бусулба стаг дукха везар Делан дуьхьа кхечу хӀуманна а доцуш. «وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه». Иштта цу стагана ца дезар Дала ша керстаналлех кӀелхьарваьккхинчул тӀаьхьа, «كما يكره أن يقذف في النار». Цунна ца дезар ша иза юха керстаналле верзар, жоьжахате кхоссар цунна дезаш ма ца хиллара, цӀаре кхоссар дезаш ма ца хиллара, оццул ца деза цунна, ша Дала нийсонан тӀе нисвинчул тӀаьхьа юханехьа харцонан тӀе вахар. И хӀун гойтуш ду? Эцу хӀумано, эцу хьадисо, цу стеган даг чохь чӀагӀделла хилар и ийман, и харцо, и керстаналла, и хӀума цунна ца дезаш хилар гойту цо. иза бакъ ийман хилар ду. Иштта пайхамар аьлла: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг АллахӀ Дала Ӏарш ӀиндагӀа кӀел хӀоттор ву, цхьа а ӀиндагӀ доцучу дийнахь. Эцу ворхӀ стагах إمام عادل, нийсо еш волу, тӀехӀоьттина волу имам ву. وشاب نشأ في عبادة الله, жима къонах ву, хьалакхиъна волу Далла Ӏибадат деш. ХӀунда аьлча жималла уггар адам вочу хӀумане кхойкхуш хӀума ду иза. ТӀаккха самукъадаккха лаьа, Ӏеса хӀумнаш лело лаьа, шадерг лаьа, ну, и шен жималла АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь дӀаяхана, дӀаелла волуш волу стаг, иза АллахӀ Дала гӀаттор ву къематдийнахь, шен Ӏарш ӀиндагӀа кӀел хӀоттор ву иза. ورجل قلبه معلق بالمساجد. Иштта стаг, шен дог маьждигашца хӀоттаделла волуш волу стаг АллахӀ Дала ӀиндагӀа кӀел хӀоттор ву. Цундела бусулба стаг маьждигашца уьйр хила езаш ву, хӀора шен ницкъ кхочуш долу ламаз маьждигехь дан дезаш. Маьждигера, иза шен чохь дича и ламаз цхьа тамашийна а хоьцуш ду, оццул дукха хьуна и маьждиг дезаш дезаш ду. Хьо оцу маьждигера хьавеача, юха сихханехь цига дӀаваха лууш. Иштта хьан дог эцу маьждигашца хӀоттаделла далахь, тӀаккха хьо эцу ӀиндагӀа кӀел хӀотточерах хир ву. ورجل, тӀаккха эцу маьждиг гӀуллакх тӀехь хьаб догӀур ду вайн маьждиг дозалла. Эцу маьждигца бусулба стаг гӀелвелча, цхьа а шеко йоцуш ийман гӀеллур долуш ду. ТӀаккха маьждигца хьо милла дахьаш сахьабашийн дахар, пайхамар дахар, шадерриг маьждигца доьзна ду. Маьждиг дӀакхаьчча, маьждиг хьалдеш, маьждиг чохь Ӏибадат деш, маьждиг чохь дин Ӏамадеш, шадерриг маьждиг ду. Цундела бусулба стага тахана вайн маьждигаш ду, ницкъ кхоччун гена дан доцуш ду, дукха массарна аьлча санна. Тахана маьждига долуш уллехьа, цхьаболу Ӏелам наха и ламаз дан мега, ца мега разногласие йолуш меттиг ду, чохь ламаз дан мега, ца мега. И момент шу. ТӀаккха и ламаз дича цунна ял хир ю цунах. ТӀаккха ламаз фарз тӀерам дер ду цунна. Ну, цунах ял хир ю или яц, тоже вопрос ду Ӏелам нахана юкъахь. То есть оццул хӀума ду иза, то есть оццул серьёзный вопрос ду иза, маьждигца долуш долу хӀума. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Иштта ӀиндагӀа кӀел хӀоттор верг ву, ши стаг Делан дуьхьа дукха а везира и шиъ. ТӀаккха эцу тӀехь и Делан дуьхьа вовшах дукха везарна тӀехь цхьаьна а кхетира и шиъ, Делан дуьхьа дукха везарна тӀехь дӀаса а къаьстира и шиъ. Иштта хила дезаш ду, иштта хила безаш бу бусулба нах, вовшах Делан дуьхьа дукха безарна тӀехь цхьаьна кхеташ, Делан дуьхьа вовшах дукха безарна тӀехь цхьаьна дӀасакъаьсташ. Иштта, ورجل دعته امرأة ذات حسن وجمال. Иштта ӀиндагӀа кӀел хӀоттор волуш волу стаг ву, хаза зудчо кхайкхина волуш волу зина деша эца аьлла. فقال: إني أخاف الله. Эцу стага эр ду: со АллахӀах кхоьру аьлла. И стаг Дала ӀиндагӀа кӀел хӀоттор волуш ву, хӀунда аьлча уггар доккха фитан ду цунна тӀеӀоттаделларг. ХӀара ша вац и некъ лоьхуш берг, зуда ша ю мелхо и некъ цуьнца лоьхуш берг, зина шеца леладе аьлла. Иза муьлхха зуда а яц, тӀаккха хаза зуда ю иза. То есть хаза а ю, куц-кеп долуш зуда а ю иза. ТӀаккха эцу хӀуманах юхавала баккъал АллахӀах кхерар дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха эцу хӀуманах юхавала хала хӀума ду иза, адам тӀаккха чудожа йиш йолуш хӀума ду иза, но цунах юхаваьлча ял цундела хуьлуш ю оццул йоккха. ورجل تصدق بصدقة. Иштта ялсамане аьлча, Дала шен ӀиндагӀа кӀел хӀоттор, Ӏарш ӀиндагӀа кӀел хӀоттор верг ву, сагӀа делла волуш волу стаг. فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. То есть и сагӀа делла цо шен аьтту куьйгаца, цо аьтту куьйгаца лучу хенахь аьрру куьйгана хууш доцуш. Во гу ду нахана хаа ца хууш, къайлаха сагӀа делла стаг ву иза. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Иштта ша висинчохь АллахӀ Дела хьаха а вина, шен бӀаьргах хи даьлла волуш волу стаг, иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен Ӏарш ӀиндагӀа кӀел хӀоттор ву. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن الله تعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. АллахӀ Дала къематдийнахь эр ду-кх: мичахь бу шен дуьхьа вовшах дукха безаш берш? Ша уьш ӀиндагӀа кӀел хӀоттор бу, шен ӀиндагӀа кӀел, шен Ӏарш ӀиндагӀа кӀел, цхьа а ӀиндагӀ доцучу хенахь шен ӀиндагӀ бен. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا. Аса са карахь долу АллахӀаца дуй ма буу, шу ялсамане гӀур ма дац, ийман аш диллалц. ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Шу ийман диллина ма дац, вовшах дукха безаш хиллалц. То есть ийман кхочуш дац боху ду иза. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Ас цхьа хӀуманна тӀе нисдай шу, аш и хӀума дахь шу вовшах дукха дезар ду. أفشوا السلام بينكم, шайна юккъахь салам даржаде. Иштта пайхамар бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, то есть хӀара вай лакхахь дийцина долуш долу хьадис юха а даладо, цхьа стаг кхечу юрта воьдуш волу, шен Делан дуьхьа и стаг дукха веза аьлла, тӀаккха малик, Дала даийтина долу цу малико элира, хьуна и стаг ма везара, Аллахьна хьо а дукха веза велла хьуна аьлла. ТӀаккха и Делан дуьхьа дукха везар бохуш дерг, иза мел доккха хӀума ду гойту цо. Иштта пайхамар бах ансаршийн хьокъехь: لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق. Ансарша дукха безар ма бац муъмин стагана бен. Цаьрца оьгӀазло хир ма яц мунепикъ стаге бен. من أحبهم أحبه الله. Ансарш дукха безначарна Аллахьан и дукха везар ма ву. ومن أبغضهم أبغضه الله. Ансарш ца безаш верг Аллахьан везар ма вац иза. Аллахь оьгӀазло хир ма ю цунна. Цундела шиӀиташ и тайпа йолуш и мушрикаш, ансаршка церан болу ца безам Аллахь Дала ца безаш цундела. Бусулба нахана ансарш безарна Аллахь Дала дукха безаш. Ансарша, тахана вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сират йоьшучу хенахь, пайхамар тӀе а лаьцна, цунна гӀоьнчий а хилла, шайн даьхний, шайн синош а ца кхиош, оцу хӀуманна тӀехь чекхбевлла болуш болу, церан дахар дуьйцучу хенахь, бусулба стеган дагна уьш ца безийла дан а дац. Оццул чӀогӀа уьш безар хьуна гина а боцуш болу, хьуна оццул, хьуна церан цӀераш, дийцарш ма хезна доцуш долу, хьуна хьайн чуьра нахала дукха беза ансарш. Оццул чӀогӀа гӀо дина цара бусулба динна а, бусулба нахана а. Бусулба стеган кийрахь дог долуш волу бусулба стага церан дийцар подробно хезначул тӀаьхьа уьш ца безийла дан а дац. Оццул чӀогӀа дика нах хилла ансарш. Аллахь реза хуьлийла царна. ТӀаккха МуӀаза бах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар олуш хезира суна: قال الله, Аллахь Дала эр ду: المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء. Сан дуьхьа вовшах дукха безаш хилларш, царна нурах минбарш хир ю аьлла. Нур хир ду, кхетта цу нурах стаг тӀе дӀахӀуттуш минбар ма хуьлу, и тайпа яккхий минбарш хир ю царна. يغبطهم النبيون والشهداء. То есть эцу нахана сатуьйсур ду шайна иштта далар аьлча санна, пайхамарша, шахӀидша аьлла. То есть церан меттиг билгалъяккхар, лекхара меттиг царна Дала лур хилар ду иза гойтуш, шен дуьхьа вовшах дукха безаш хилар. Абу Идрис Хавланис баха: دخلت مسجد دمشق فإذا فتى براق الثنايا. Ша Дамаскехь маьждиге чу вахара, ша цхьа жима къонах вара цига хиъна, къеггина велар долуш боху хӀун ду, къеггина юьхь йолуш. وإذا الناس معه, нах бара цунна гондахь. فإذا اختلفوا في شيء أسندوه إليه. Цхьана хӀумангахь уьш къовсаме бевлча, цуьнга дуьллура цара иза, иштта тхуна юкъахь къастийна хьуна. وصدروا عن رأيه, цо аьлла долчу хӀуманна тӀе а тевжий, и хӀума иштта кхочушдора цара, цунна ойланца, цунна хьежамца. فسألت عنه, ас элира цуьнга, хаьттира цунах лаьцна, мила ву иза, хӀун ду иза аьлла. فقيل, соьга элира: هذا معاذ بن جبل, и элчан сахьаби МуӀаз ву иза аьлла. فلما كان من الغد هجرت فوجدته قد سبقني بالتهجير. Ша шолгӀа дийнахь сиха хьалхе маьждиге вахара ша баха. Ӏуьйранна маьждиге вахара ша, хьалхе маьждиге вахара. И шел хьалха цу бухахь карийна боху МуӀаз. ووجدته يصلي, ламаз деш вара иза. فانتظرته حتى قضى صلاته. И ламаз дина валлалц собар дира ас. ثم جئته من قبل وجهه. Цул тӀаьхьа цунна юьхь-дуьхьал тӀевеара со. فسلمت عليه, салам делира ас цуьнга. ثم قلت, элира ас цул тӀаьхьа: والله إني لأحبك لله, аьлла. Валлахи, суна хьо Делан дуьхьа дукха ма веза, аьлла. فقال, МуӀаза элира: آلله, аьлла. То есть Делаца доьху ша баккъал боху яхь, аьлла. قلت: آلله, элира цо, хӀаъ, баккъала Делан дуьхьа ма веза шена хьо дукха, аьлла. Юха иштта элира цо, юха и жоп делира ша шега. فأخذني بحبوة ردائي. Цул тӀаьхьа шен иштта коч хьа а лаьцна, дакъа хьа а лаьцна, فجبذني إليه, шена тӀе хьа а вазийра цо. فقال, элира МуӀаза: أبشر, кхаъ бу хьуна. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, суна пайхамар олуш хезира хьуна. قال الله تعالى, АллахӀ Дала аьлла: وجبت محبتي للمتحابين في. Сан дуьхьа вовшах дукха безачарна шен безам хилар тӀедоьжна ма ду аьлла. То есть Дала шена дукха безар ма бу уьш аьлла. والمتجالسين في, шен дуьхьа вовшах ваххуьйш хилларг. والمتزاورين في, шен дуьхьа вовшах зерат деш хилларш. والمتباذلين في, шен дуьхьа вовшах нафакъат луш хилларш. Ша реза варна тӀехь. Уьш дукха безар шена тӀехь ма ду боху АллахӀ субхьанаху ва тагӀала. Иштта Абу Карима ал-Микъдадо боху: عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: إذا أحب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه. Цхьа стагана кхиниг дукха везалахь, шен бусулба ваша дукха везалахь, цуьнга дӀахоуьйтийла цо боху, шена и дукха веза аьлла. Шена хьо Делан дуьхьа дукха ма веза аьлла, дӀахоуьйтийла цо боху. ХӀунда аьлча и аьлча, вукхунна кхин алсам, тӀаккха хьо дукха везар хир ду, вовшах масалан кхин ларар хир ду. Цундела. МуӀаза боху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг хьалецира боху МуӀаза. وقال, элира пайхамар: يا معاذ والله إني لأحبك. ХӀай МуӀаз, валлахӀи, суна хьо дукха ма веза. ثم أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول. ХӀай МуӀаз, ас хьоьга весет до хьуна. ХӀора ламаза тӀехьа хӀара дешнаш алар дита ма диталахь аьлла. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك бохуш долу. И дешнаш аьлла хӀора ламаза тӀехьа, и дита ма диталахь аьлла. Ткъа хӀора ламаза тӀехь бохуш дерг, цунах муха кхетта Ӏелимнаха? Цхьаболчара хьо ламаз дина ваьлча бохург ду иза аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха, Ибн Таймийяс олу, именно Ӏарбоша дубара аьлчи, хӀора ламаза тӀехь аьлла, и дош лелийчи, аттахьият дешна ваьлла, хьо салават диллинчул тӀаьхьа деш долу доӀанаш юккъехь алар ду иза боху. То есть салават диллина, масалан, важа доӀа дина диъ хӀуманах хьо ларлуш волу, цул тӀаьхьа дар ду иза боху. То есть ламаз дӀадалале дуй, аттахьият доьшуш волу дешна ваьллачул тӀаьхьа, ламаз дӀадерзадале, цигахь алар ду иза аьлла. Ӏала куллин, эццахь аьлчи, ламаз тӀехь аьлчи, шиъ Ӏелимнехан дешнаш долуш ду, хӀара зикр стаг лардар. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Эс чу кхуссур ду иза вай. ТӀаккха, я АллахӀ, гӀо дехьа суна хьо хьехаварна тӀехь, хьайна шукар дарна тӀехь, хьайна дика Ӏибадат дарна тӀехь аьлла. ЧӀогӀа доккха доӀа ду иза, чӀогӀа чулацаме доӀа ду иза. Иштта Анаса боху: أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم فمر رجل به. Цхьа стаг вара элчан гергахь, цхьа кхиниг тӀехвелира. فقال, эцу стага элира: يا رسول الله إني لأحب هذا, хӀай Делан элча, и тӀехваьлла стаг дукха веза шена аьлла. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: أعلمته, цуьнга хаийтиний ахь иза аьлла. فقال: لا, ца хаийтина ша элира. قال, элира пайхамар: أعلمه, хаийта цунна иза аьлла. فلحقه, и стаг цунна тӀаьхьа дӀа а вахана, элира цо: إني أحبك في الله аьлла. Суна хьо АллахӀан дуьхьа дукха веза аьлла. Иштта аьлча цунна дуьхьал жоп муха ло, масалан, цхьаммо, суна хьо АллахӀан дуьхьа дукха веза аьлчи, أحبك الذي أحببتني له, له аьлла деана, فيه аьлла деана. То есть хьо дукха везийла шен дуьхьа хьуна со дукха везачунна. То есть АллахӀана дукха везийла хьо бохург ду иза. АллахӀана дукха везийла хьо аьлла, доцца аьлча иштта хуьлу иза. ТӀаккха ма-дарра аьлчи, хьо дукха везийла шена дуьхьа хьуна со везачунна аьлла. То есть АллахӀана бохург ду иза. ТӀаккха иштта хӀума ду, АллахӀан, то есть АллахӀан дуьхьа вовшах дукха безар бохуш дерг, оццул дозалла долуш хӀума ду иза. Оццул доккха Ӏибадат, тӀаккха Далла дукха дезаш хӀуманах ду иза. Цу тӀехь кхачам бен бу вай. والحمد لله.